الله أكبر، الله أكبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Сутраталдехун вуссун как баялъул баян. Сутрат абулеб жо ккола, как балев чиясе жиндехун вуссун как базе суннатлъулеб къед яги хӀуби гӀадинаб жо. Пардавин абулеб жо ккола, гъолъул магӀнаха сутраталъул цинги. Как балев чи сундугониги вуссун, къедалдехун вугони, ну, къиблалдехун рахъалда вугони, къедалда цеве чӀун, ялъун хӀубода кибила чӀун, гьудин базе хирия буго, гьеб жо ккола сутрат. Как балев чиясда цевесан къотӀун ине хӀарамаб буго. Гьелъул хӀакъалъулъ Муслимицаги Бухариясги бицараб, жинда Аллагьасул салат-салам лъеяв хирияв аварагасул кьучӀаб хӀадисги буго: «لو يعلم المار بين يدي المصلي ماذا عليه من الإثم، لكان أن يقف 40 خريفا خيرا له من أن يمر بين يديه». МагӀна щиб? Как балев чиясда цевесан вилълъанхъулев чиясда лъалеб букӀарабани, кинаб мунагь жиндие гьелдасан бугеблъи, гьесие 40 соналъ гьеб бакӀалда чӀезе лъикӀаб букӀинаан, гьесда цевесан вилълъанхъичӀого. ГьедигӀанги лъалеб букӀарани, 40 соналъги гъва чӀелаанила гъов, вилълъанхъичӀого магӀна ккола гъолъул цинха. Как балев чиясда цевесан чи вилълъанхъиялдалъун гьесул как холаро, амма гьесие суннатлъула цевесан унев чи нахъе чӀвазе. Жеги хӀажалъи кканани кьабиялдалъун бугониги. Гъодин, гьедин сутраталдехун вуссун, как балев чи унани цевесан унев чи цеве квер ккун, хӀатта кьабунгицин виччаларин буха. Гьев нахъе чӀвазе суннатлъулеб бакӀги буго цевесан вилълъанхъизе гьесие хӀарамлъун бугеб мехалъ. Как балев чиясул как къотӀун цевесан вилълъанхъизе кинабго хӀалаталъ хӀарамаб букӀунаро, кидаго гуро хӀарамаб букӀунеб. Гьеб хӀарамаб буго сутраталдехун вуссун, гьелъул шартӀалги цӀунун, как балев чиясдаги сутраталдаги гьоркьосан унеб бугонани буго хӀарамаб. Сутрат щиб жо? Ай, къед яги хӀуби гӀадинаб жоялдехун, кинабгони жоялдехун вуссунеб. Кинан эб щиб-щиб жо, щиб-щиб жо сутратлъун рикӀкӀунеб, гъолъул хӀукму нилъеца бицӀцӀалилаха, иншаллагь. Как балев чиясе суннатаб буго сутраталде вуссун как базе. Гьелъул жиндирго хасаб кириги буго как балев чиясе. Масжидалда жаниб жамагӀаталъул как лъугӀидал, къедалда аскӀосан нахъегӀанги къан суннатал рала гӀемерал гӀадамазе. Гьеб жо буго жагьиллъи яги гӀибадаталъул тасамухӀлъи. Рокъоб жиндиего какалъе бакӀ хӀадур гьавулев чиясе къедалда аскӀов гьелдехун вуссун вукӀунедухъ гьабизе рекъола. Масжидалда жаниб как базе щварав чиясги жиндиего къед бугониги, хӀуби бугониги тӀалаб гьабун, гьелдаги жиндаги гьоркьоб лъабго натӀалдасан цӀикӀкӀун букӀинаредухъ как базе суннатлъула. Ва цебе бахъун буго сутрат абулжалдаги хас, гьоркьоб лъабго натӀ, 2 метрго бащалъи кколха, метрго бащалъи. Гьеб цӀакъ асхӀабзабаз жинда тӀачӀи гьабулеб букӀараб суннат буго. ЦӀакъго пикру гьечӀо жагьилав чияс гурони бухьуларо как машгьиралъул нахъисеб ракьанда яги нунцӀида аскӀоб, гӀадамал рилълъанхъулеб бакӀалда, гьезие жинда цересен гурони рилълъанхъизе рес гьечӀеб хӀалалда. Цоги кигӀан бокьаниги рилълъанхъулезе мешает гьечӀеб, как базе бакӀги гьениб букӀун. Хасго къедалда яги хӀубиялда аскӀов чӀезе ва жиндего сутраталъул кири щвезабизе ресги букӀаго, бугелъул гъобги тун ва нахъ бакьулъги чӀун, машгьир бакьулъги чӀун, ялъуни машгьиралъул ва нахъегӀан чӀун гӀадамал тӀасан цересен хьвадулеб бакӀалда чӀей, цинги гьеб жо буго лъангутӀиха. Сутраталъе руго даражаби. БетӀер руго сутраталха. Кине гьел? Къед, гъветӀ, яги хӀубиялда релълъараб, гӀодоб щулаб чӀараб жо буго тӀоцебесеб. Бищунго хирияб буго сутрат, гьединаб къед батаниги, гъветӀ батаниги, хӀуби батаниги, ракьулъ къазабураб щиб батаниги, гьединги гьеб буго тӀоцебесеб даража. Гьезда гьоркьоб къед хириябги буго. Къедал цевеги чӀунха, къедал месаги башалъи къед хирияб буго. Гьеб гьечӀеб гӀалахъ гӀадаб бакӀалда вугони, цо тӀил гӀанса гӀадаб бокьараб жиндие черх бугеб жо цебе бахъун чӀезабила. Гьеб черх бугеб жоялъе борхалъи букӀинеги шартӀ буго, бищун дагьабги натӀалъул лъабго бутӀа, лъабго бутӀа гьабун кӀиго бутӀа гӀанасеб. Гьебги ккола 32 сантиметр бугеб жо букӀин ккола цебе къазабун. Гьеб сутраталда ва как балев чиясда гьоркьоб букӀинеги шартӀ буго лъабго натӀаласан, ай 144-ялдасан цӀикӀкӀичӀеб манзил. Гьебги рикӀкӀула вахъун чӀарасул эгъиялдасан ва гӀодов чӀарасул роху къотӀасанги байбихьун. НатӀ абулеб жоялъе нилъер заманаялъул гӀемерисел гӀалимзабаз 48 сантиметр чӀезабун буго. Къед яги хӀубиги гьечӀеб, гӀанса тӀил яги бакӀу гӀадаб жоги гьечӀеб бакӀалда вугев чиясе какикь тӀам яги халгӀат гӀадаб жо бугониги гӀодоб тӀамизе бегьулеб жо тӀамила ва гьеб гьесие сутратлъунги букӀуна. Гьадин бакӀ гьечӀеб мехалъ къед гӀадаб бакӀ, нилъеца какикь тӀам жо гӀодоб тӀамуларищ гьагъаб, гьагъабги чӀола сутратлъунха. Гьел рикӀкӀарал жалалдасан цонигияб батичӀони, гӀодоб как балеб бугони ва гьесие сутраталъул суннат цӀунизеги бокьани, гьес жиндаго цебе жиндирго эгъиялдасан лъабго натӀалдасан рикӀкӀад букӀинарадухъ гӀеблъухъе яги лъабго натӀалдасан халатаб гьечӀеб цебехун халалъухъе вачӀунев чиясда бихьулеб гӀадин гӀодоб мухъ цӀала ва гьеб гьесие сутратлъунги чӀола. Гьесие гьеб мухъ гӀеблъухъе цӀаялдасан халалъухъе цӀазе беццарабги буго. ГӀеблъухъе жо гьадерин цевесахъа, халалъухъе гьадерин цӀазе. Гьадин цӀазе хирияб буха, гьале хӀетӀел эгъиялдасан 144 сантиметр. 140 абулаан, мухӀкан гьаб, 144 буха точно чӀезабулеб аз. Гьелеб сантиметралъ цӀала гьадинса, гьадинса цӀани, 144 сантиметр цевесан гьадинса цӀазе бегьула, гьадин цӀазе хирияб буха цӀи. Гьал сутраталъул даражабазул цебесеб цӀунизеги кӀолаго, хадусеб сутратлъун рикӀкӀунаро. Масала, къедалда вуссине рес бугев чиясе, гьеб мехалъ какикь тӀамул жоялдасул, гъоб сутратлъун чӀоларо. Гьединго цоги-цогидеха. Масала, машгьияталъул къедалда яги хӀубиялдехун вуссун как базе ресги букӀун, масжид бакьулъ яги цо рахъалда цебе бакӀуги лъун как бани, гьеб сутратлъунги рикӀкӀунаро. Ва гьелдаги гьесдаги гьоркьосан итлъанхъизе хӀарамабги букӀунаро. Гьеб мехалъ гьесие гьев гьоркьосан унев чи нахъ чӀвазеги суннатлъуларо ва бегьуларо. Цебе сутратго гьечӀого как балев чиясе гьеб бегьулареб гӀадин. Къедалъулги хӀубиялъулги даража бащадаб буго. Ай, къедалдехун вуссун как базе ресги букӀун, хӀубиялдехун вуссун бананиги сутраталъул кири хӀасуллъула. Къед ва какикь тӀам хутӀизегӀан цогидал сутраталъе рихьизарурал жал, ай, гъветӀ, хӀуби, бахъун чӀезабураб тӀил яги гӀодоб халатухъе тӀамураб цӀараб мухъ гӀадинаб сутрат букӀине суннатаб буго къед ва какикь тӀам хутӀизегӀанха. ХутӀаращинал жал, хутӀизегӀан цогидал сутраталъе рихьизарурал жал, суннатаб буго цо дагьабго кваранаб яги квегӀаб рахъалдехун гьесул цояб кьасиялде дандбитӀун букӀундухъ гьумералда дандбитӀун гьечӀого. ТӀубан битӀун цебе чӀого цо дагьаб хьибил букӀине буго къед кин хабилеб? Гьадинса къо хӀуби батанигиха, цинги щиб батаниги какикь тӀам жо кин хабилеб? ХутӀаращин жал, я кваранаб рахъалдехун, я квегӀаб рахъалдехун хьибил тӀадун ккезаре битӀун цебе гьабиларо. Гьумералда дандбитӀун гьеб букӀинедухъ чӀун как балев чиясе гьеб сутратлъун хал гьабуниги, гьединчӀей карагьаталъун рикӀкӀун буго, битӀун дандчӀезабизеха. ХӀубалда битӀун нахъа чӀеларо, цо дагьаб хьибилалда чӀела. Сутрат гьечӀого как балев чи ватарав чиясда цебе цоги чияс сутраталъе гӀолеб жо лъунани, гьебги рикӀкӀуна. Масжидалда вукӀа, рокъов вукӀа, къедалда яги хӀубиялда аскӀовего ун, гьелдехун вуссун как базе рес бугев чияс, гьелдасан рикӀкӀад чӀун как балеб мехалъ, гьесда цевесев ине къваригӀарав чияс бакӀу гӀадаб жо лъеялъул пайда гьечӀо, гьесда цевесан ине бегьунгутӀиги гьечӀо. Ва бакӀу лъеялъул тӀагъури, тӀагъурлъула вацеха иналъ, я тӀагъурихъула ваце. Гъолъул пайда гьечӀо, щай гъоси гъолдасан, гъолде эга щвечӀелъул къед бугунани хавба. Цинги гьелъул къед гьечӀониги, цогидаб щиб батаниги рес бугеб жо лъезе кколаха, ва цинги тӀагъур гъубар лъеберал кӀиго сантиметр борхалъ гьечӀеб жо вацелъун пайда гьукъунарал цинги гъолъулха. Как балев чиясул такъсирлъун рикӀкӀуна, гьесул ошибкалъун рикӀкӀуна, сутрат гьечӀого яги гьелъул шартӀал камил гьаричӀого, цересан гӀадамал хьвадизе рес бугеб бакӀалда как бухьи. Гьесул гӀайиб буго гьеб. Гьедин как бухьараб мехалъ, гьесда цересан цун ананиги хӀарамлъи бачӀунаро ва гьев нахъе чӀвазе гьесул ихтиярги букӀунаро. Амма хилафул авлалъун, ай, рекъон гьечӀеб жолъун бихьизабун буго, гьеб мехалъги цересан къотӀун ине. Кин бугониги, гъос сутраталдехун вуссун бангутӀиялъул ошибка гъос гьабун бугонигиха, сутраталда вуссинчӀого гъос балеб букӀананиги, гьеб мехалъ цевесан ине хилафул авлайилан абун цо жо. Гьеб ккола хилафул авла, нилъее гьабунани мунагь хъвалареб, амма рекъечӀеб жоха. ГӀемерал мухъал гьарураб жамагӀаталъул как балеб бакӀалда, имамасда хадуб бугеб мухъалъе сутратлъун букӀуна имамасул сутрат. Ай, имам суннат ккола щвелъул къед михӀрабха. Доб бугуна гьазиги. Цогидал хадухъун рачӀунел мухъазе хадусалъе цебесеб мухъ сутратлъун букӀуна. Аб цебесеб мухъ буго хадусалъе сутрат. Цересел мухъазулъ гӀатӀилъиги тун, хадусел мухъалда чӀарал гӀадамалги такъсир гьабураллъун рикӀкӀуна ва гьез как балаго гьеб гӀатӀилъи цӀезабизе унел чагӀи гьезда цересан рилълъанхъизеги бегьула. Сутраталдаги как балев чиясдаги гьоркьосан ине хӀарамлъиялъул батӀалъи гьечӀо, гьеб гуреб цоги нух гьесие батаниги батичӀониги хӀарам буго гьеб жинцеса ине. Инсан бугониги, хӀайван бугониги, сутратлъун гӀелъулъ гӀалимзабазда гьоркьоб хилаф буго. Цеве чӀарав чи вугони, хӀатта цеве чӀарав хӀайван вугони, гъоб чӀарав чи вуго, гъосихъ вуссун, хибил тӀогьой ккезан базе бегьилищ? ГӀалимзабазул хилаф буго. Имам Маликил мазгьабалда инсан как балев чиясе сутратлъун чӀола, данде вуссун вугониги, мугъ сверун вугониги. Имам Абу ХӀанифатил мазгьабалда инсан сутратлъун гӀола данде вуссун ватичӀони. Нилъер имам ШафигӀиясул мазгьабалда бергьараб рахъ инсан как балев чиясе сутратлъун гӀоларо. Ибн ХӀажар ал-Гьайтамияс, цинги, ТухӀфаталда хъвалеб буго, Ибн ХӀажар ал-Гьайтами нилъер мазгьабалъул кӀудияв имам вуго гьев, исул ТухӀфат абун тӀехь буго, ТухӀфатул МухӀтажин абун, хъвалеб буго, мугъ сверун вугони инсан как балев чиясе сутратлъун гӀолилан ва жамагӀаталъул мухъал хадусалъе цебесеб мухъ сутратлъунги чӀолилан. Гьедин хъвалеб Ибн ХӀажарас. Какилъ карагьатлъулел жал. Как балев, гьерехъан лъер сутраталъул бицун бахъана, гьаб хӀакъикъаталда мажгиталда жанибги, мажгит гуребалдаги кутакалда тӀад чӀей гьабизе рекъараб, унтахъа кӀвар гьечӀо хутӀулеб жо буго гьаб, гьанжеялъа хадубги сутрат балагьизе ккела, масала, рузманалъа хадуб, къватӀирахъун машгьиз, къватӀирахъун хали гьаб къеда, бищун хирияб буго гьалаб къеда чӀезе, гьаб цӀунани хадуса, хибилда бугеги, гьаб къеда хибилда хун чӀананиги, гъолъул жо букӀинаха. ХӀубин нилъан гьечӀоха, гьеб мехалъ къедехун вуссун базе яхӀ бахъизе кколаха. Къедехун вуссун базе цӀун бугеб мехалъ, хадуса бачӀунаха иргацинги гьанжани бугеб, гьаб жоги, масалалъе, сутратлъун чӀола. Гьадинаб балагьаб бакӀалги сутратлъун чӀола. Гъодинаб жал церелъун нахъ базе суннатаб буго гъоб. Кутакалда асхӀабзабаз чӀевлъи арабу, дуба даже Масжидун Набавиялда, Мадиналда, щив асхӀабасул гӀемер хадусул даже хӀубал рукӀанила руго жиде машгьуралха ва жив чӀолеха асхӀабзаби чӀолеб устӀуана хӀуби рукӀанила буго. Гьанже гьаб бугоха сутратлъун бугеб жоха, гьаб цебесеб къедха. Гьанже гьениб ракьана чӀел, цинги, сутрат букӀинарха букӀинищха. Ну, ине чи унар хӀал бугелъулги бугони, гьаб дуе нахъе гьан ракьана чӀел, сутрат букӀинарха. Ага. Гьедин араб букӀина. Цинги хӀуби бугунани, мисал, хӀуби, хибилда гӀадин хӀуби ккезан бала. Гьанже гъоба гьечӀони, гьанже гьаб цӀунани, ха, цинги гьаниб какилъ тӀамулелъул буго рагӀал. Гьаб какилъ тӀамулел, гьагъаб чӀола сутратлъун цинги, алда хадуса ирга гъолтӀе щолаха. Гьадин жалги лъугӀун хадуб, гъолтӀе щолаха ирга бугун гъолъул, очи, гьинди даража бирулъ гъоб, цебеса даража лъугӀараб мехалъ, хадуса даражалда тӀачӀунаха. Я гьечӀеб мехалъ. Какилъ карагьалъулел жал. Как балев чиясе карагьалъулел жал гӀемерал руго. Гьездасан руго гьал хадуб рехсарал жал. ТӀоцесел. Церехун рицарал какил суннатал жаласан цониги гьабичӀого тей карагьатаб буго. БутӀараб какилъ гьабизе суннатаб жо, гьалаб буго сутрат кквеха, масалалъе, пардав кквей. Гьеб кквечӀого тей карагьатаб буго. КӀиабилеб, как балаго хӀажат гьечӀого гьумер дубехун гьанихъ буссинабизеги карагьатаб буго. Дуяни валагьизе какилъ как холаро, амма карагьатаб буго. Гьелъие далилги буго жинда Аллагьасул салат-салам лъеяв хирияв аварагасул хӀадис: «لا يزال الله مقبلا على العبد في صلاته ما لم يلتفت، فإذا التفت أعرض عنه». МагӀна, ТӀадегӀанав Аллагь лагъас как балаго гьесдехун вуссаралъун тӀаса унаро, гьев дове гьанив вуссинегӀан. Гьев дове гьанив вуссараб мехалъ Аллагь гьесдасанги вуссуна. Как балев чи жиндирго яги гьалмагълъиялъул къайи цӀуниялъул мурадалда гьумералдалъун дове гьанив вуссине карагьалъуларо. Как балев чи кереналдалъун яги квасандулеб хӀисабалда гьумералдалъун къиблаялдехун вуссани, гьесул как батӀуллъула. Керенго буссинавунани, уже къибла тарачи ккола хов, гьанихъун буссанани, васандун махсарида гӀадин дуян валагьулунаги как хола, какичӀ гьанив расандараб жо данде кколароха. Гьанже Аллагь досдехун вуссун вукӀуна, дос цинги, дов нахъ вуссараб мехалъ Аллагь нахъ вуссуна абуралъул хӀакъикъияб мурад, Аллагьас лъалхъелъул мурад, цинги Аллагь нилъехъ вуссун абуралъул мурад ха, цинги Аллагьас лъала. Жо мулъун нилъеда бичӀчӀул жо буха, ай, инсанал нилъеца балеб букӀараб как къабуллъулеб букӀараб, цинги дунял босараб мехалъ гъолъул къабуллъи хола. Аллагьас нилъее кьолеб кири, дагьлъул абураб нилъее бичӀчӀулеб жо хабаса. Лъабабилеб, как балаго зодиве валагьизеги карагьатаб буго. Ункъабилеб, хӀажат гьечӀого берал къанщизеги карагьатаб буго. Бецав вугониги, как балеб бакӀалда яги бецав вугониги, бецав чиясгицинги берал рагьун тезе руго какилъ. Как балеб бакӀалда яги жиндаго, яги цеве вугесда ретӀараб жоялда, яги жив вуссараб къедалда, гьев какалдаса машгъул гьарулел мухъал яги накъиш гӀадаб жо бугони, бегьула берал данде рачизе ва гьединго хушугӀалъе зарал гьабулеб бугони, гьеб суннатлъула. Берал рагьараб мехалъ нилъеца хасго нилъер кӀудияб балагь буго, гьанже нилъер гӀодор тӀамурал жал кутакалда накъишал гӀемер жо букӀин. Гъожалъ кутакалда машгъул гьавула чи. Гъолъ машгъул гьавулев вунани, гъолъул пикру дуца гьабулев вунани гъолъул, дуе берал къанщизе суннатаб буго. Нилъер гӀарул, цо росулъ бугеб бицун бана хъахӀаб, гӀодор тӀамулеб хъахӀаб жоха. Иргадал чуризе чурулеб, жамагӀаталъ чагӀаца. Киса-киб тӀамулеб, как балел тӀамулеб хъахӀаб жо. Цинги чоролъа мехалъ, цибаб хозяйстволъ чуризе чурулеб гъобха. Гъодин машгъул гьалеб гьаб жо кӀудияб проблема буго жо бу хӀакъикъаталда, жакъа бугеб. БетӀералда жо гьечӀого, яги гъажи бетӀер цебе лъун как байги карагьатаб буго. КӀалалъ пузе ва чӀезабизеги кӀолаго, гьакӀастизеги карагьатаб буго. ГьакӀазе гъоб кӀванагӀан гьакӀазе бачӀун бахъ чияс гъоб гьукъизе, яхӀ бахъиле, къекъел данде. Биччан тезе карагьатаб буго. ЧӀезабизе кӀвечӀого, гьакӀастизе кканани, кӀалалда квер чӀвазе суннатлъула. КвегӀаб кваранаб кинаб бугони батӀалъи гьечӀо. ТухӀфатул МухӀтажалда бицараб жоялда рекъон, квегӀаб квералъул мугъарахъ чӀвазе беццараб бугин абулел гӀалимзабиги руго. Жигун тер как бахъун, вахъун чӀун чиясул. КвегӀаб квер гъоркь букӀунаха, гъоркь бахъун гъоб, гӀемерис батӀа тӀад бугеб гьелъун бахъун ккола, батӀа гьедин лъуниги бегьулавиха. Анкьабилеб, цо хӀетӀелда, яги цо хӀетӀе цебегӀанги лъун, яги кӀиябго хӀетӀе цоцазда цузарун вахъун чӀезе карагьатаб буго, цо хӀетӀелда. Цо кодобос мотаниги ха. БучӀу гьадин цо хӀал рехун, цо цеве рехун букӀуна, гьеб карагьатаб буго. Какилъ кӀиябго хӀетӀе цоцазда цузарун чӀезе карагьатаб гьечӀо. Бихьинчияс цоцазда цузаризе карагьатаб бугоха. Гьелъие гьеб суннатаб буго. ЧӀужугӀаданалъе суннатаб буго. Какилъ вахъун чӀей, халалъиялдалъун свакан цо хӀетӀелда ваччун цогидалъе рахӀат кьей карагьатаб гьечӀо. Масала, букӀин бола чияс унтул хӀетӀеха. Гъодин унтар хӀетӀеласа тӀаса рехизе, вахъун чӀей, халат, масала, имамас халат гьабуна мехалъ, гъодин унтур бунани, гъо мехалъ карагьат гьечӀо. Микьараб тӀеренчихалда квер чӀвайги карагьатаб буго гьадин чӀеха. Гьеб ягьудиязул ва чӀухӀи бихьизабулеб вахъун чӀей букӀиналъ карагьаталъун гьабун буго. Гьадин чӀоларищ, гьадин чӀечӀого, квер гьадин чӀвазе, къватӀ лъочӀана гьалъесалда, гьадин чӀвазе, чӀезе карагьатаб буго. ЧӀанани как белгьун тӀечӀо, квер гӀодовичан танги белха. ИчӀабилеб бихьинчиясе рукугӀ-суждаялъулъ лугби данде къараб куцалъ чӀеги карагьатаб буго, чӀужугӀаданалъе суннатаб буго гьебги. Гьадин вакъа-вахъарун чӀезха, сужда рукугӀ гьабулеб мехалъ, хӀатӀалги чехьги мачӀабасан тӀезабун, гӀатӀидго гьабулеха сужда. Данде бакӀарун гьабизе карагьатаб буго. Гьеб гьабулеб къайда, гьеб буго чӀужугӀаданалъ гьабулеб къайдаха. АнцӀабилеб. РукугӀалъул бетӀер мугъалда битӀизабичӀого, гьелдасан гӀодове къулзаби яги борхун кквеги карагьатаб буго. БитӀун мугъалъул уровеньалда чӀезабила бетӀер, гьаб манша, эхеде борхизе, гьелъ гӀодов къулизе карагьатаб буго. 11-абилеб, къедалда яги цониги жоялда хъван чӀейги карагьатаб буго, гьеб нахъе босани вортлъидухъ. Цо ван чӀана, гьуш, къадада гуни, сунда гуни. Ван чӀана гъодахъ босани вортлъули хӀалда, дин гъоде хӀалда биччан, карагьатаб буго гьебги. 12-абилеб, тузе кколеб хӀацӀцӀуй бачӀун, гьеб гьумералда цебехун яги кваранаб рахъалдехун кколедухъ тузеги карагьатаб буго. ХӀацӀцӀу бачӀана тузе чӀвачӀани, цебе тузеги кваранаб рахъалде тузе карагьатаб буго. Машгидалъул къед бугонани, гӀодоб бакӀ яги гьениб тӀамураб жо бугониги, цониги машгидалдасан рикӀкӀунеб жоялде кигӀан гьитӀинабниги риччел щоледухъ хӀацӀцӀу тузе хӀарамаб буго. Гьединлъидал машгидалда тузе бачӀани, квегӀаб рахъалъул къвалиниб тузе, яги гьебго рахъалдехун вуссун, квербацӀцӀалда жаниб тузе ккола гьадинан. Гьебги равзаялда жанив вугони, гьебги равзаялда жанив вугони данде кколаро. Гьедин кваранаб рахъалдехун вуссун, квербацӀцӀ гӀадаб жоялде жанибе тузе лъикӀ букӀуна. Щайгурелъул, гьесул квегӀаб рахъалда жинда Аллагьас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам хирияв авараг вукъун вукӀиналъ. Равзаялда нилъер къиблаялда руссараб мехалъ квегӀаб рахъ, Маккаялда хатинги, Мадиналда, къиблаялда руссарав чиясул, гьадин гьеб рахъалда буго Аллагьас аварагасул хоб бугеб бакӀха. Гьеб мехалъ довехун, дова квегӀаб рахъалдехун тузе бегьуларо, цо квегӀаб рахъалда авараг кколев вугелъулха, саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи ва алигьи ва саллам. Равзаги буха, доба бугеб цинги, хасса бакӀ буго, цинги, аварагас минбаралдаги хабалда гьоркьоб бугеб бакӀ. Какилъ гьечӀев къотӀнов вугев чиясеги дандбитӀун гьурмада цевехун ва квалан рахъалдехун ва къибладехун рахъалдехун хӀацӀцӀу тузе карагьатаб буго. Цевехунги, квалан рахъалдехунги, къибла рахъалдехунгиха. КвегӀаб рахъалда инсан вугони, гьенихунги карагьатаб буго. Гьебмехалъ инсанасдасан квегӀаб рахъ буссинабун тузе ва кӀиябго цӀунизе данде кколеб хӀал гьечӀони, квалан рахъалдехунго тузе лъикӀ буго ва чи вугониха. Гъов чи, стехун квегӀаб рахъ кколаро, квегӀаб рахъ гъосде ккечӀо, цоги рахъалдехун кколеб хӀалги абун, цинги, цоги рахъалде вуссун туйлаха. Гьединса гъусараб мехалъ къибладехун кколев вунани, гьебмехалъ цинги, квалан рахъалде туйла. КвегӀаб рахъалда инсан гьечӀонани, гьеб рахъалдехун туялъе гӀилла буго квалан рахъалда вугев малаик, квегӀаб рахъалда вугев малаикасдаса хирияв вукӀин. Инсанасул адаб цӀуни цебе гьабулеб буго шаргӀалъ малаикасул адаб цӀуниялдасан. Инсан, цинги инсанасе инсан адаб цӀуни Аллагьас кьуркьун нилъеда тӀад гьабун буго, хӀатта малаикасда цӀуниялдасацин. ЦӀил лъабабилеб. РетӀел бугониги, гордиялъул кварчӀел бугониги, хӀажат гьечӀого бакьулъа чел бухьун, гьелда жаниб къазабун, ккезабун какбай ва къвал гурун, тӀаждал гӀаг гурун какбайги карагьатаб буго. Гьединго бихьинчиясе, рачлихъе, масала, халатаб гурде бугин дуда, гурде бакӀалаха рачлихъ жаниб къазабун базе карагьатаб буго. Гьединго гӀагал гурузе карагьатаб буго. Гьединго бихьинчиясе ботӀрол рас халатаб бугони, гьеб бакӀарун кквезабун ва как базеги карагьатаб буго. Халатаб рас биччан тела гъоб суждалдаги гӀодоб далун букӀине. ЧӀужугӀаданалдасан тӀалаб гьабуларо, как балебщинахъе гъала ричун кквезабураб рас дализе биччан те абун. ЧӀужугӀаданалда бищун рас биччан тун гъоб, яни, гӀадатги букӀунеха. Алда абулароцин. Как балев чиясда тӀад бугеб кинабго жоялъ сужда гьабулеб буго, ретӀелги расги щибго жо кквезабичӀого сужда гьабизе биччан тезе лъикӀаб буго. ТӀажу кквеялъе балеб рачелалъул зарал гьечӀо. Чан гьан гӀадат светлаш цинги гьадинго тӀаре-тӀаралъун вужо, рагьун тезе, гӀодов къулар мехалъ, цинги, магъал цеце рагьун тезе, гъолъги сужда гьабизе, гъобги рагьун букӀинха, суждалда гӀодов къун букӀин суннатаб буго. 14-абилеб. ТӀатун цӀализе суннатаб бакӀалда балъго цӀали ва балъго цӀализе суннатаб бакӀалда рагӀизабун цӀалиги карагьатаб буго. Нилъер ракьалда гъалатӀаб ва карагьаталда тӀад чӀараб гӀадаб жо буго, живго цохӀо как балев чияс рагӀизабизе суннатаб алхӀамги, гьелда хадуб, суратги балъго цӀалулеб гӀадат. Нилъер гьедин батун бугеб хӀакъикъаталда кӀудияб проблема буго гьаб жо. Жинцаго балев чиясе, цинги нилъеда дов цеве бицани кколеб гурищ рагӀун цӀализе кколеб суннатаб бугин абун. Гьеб рагӀун цӀалуларо нилъеца хӀакъикъаталда, гьеб буго битлъахъаралъун бугеб гъалатӀ нилъер. Цебесеб аттахӀияту халат гьабиги, 15-абилеб. Цебесеб аттахӀияту халат гьабиги карагьатаб буго. Жинда Аллагьас салат-салам лъеяв хирияв аварагасул агьлуялде салат битӀаралъун бугониги, дугӀа цӀалалъун бугониги. АттахӀияту тӀоцебесеб аттахӀиятуха. КӀияб ракагӀаталда цӀалараб аттахӀияту, Аллагьумма салли гӀала МухӀаммадалда лъугӀизе бихьизабураб буго. Ва гӀала али МухӀаммад абизегицин карагьатаб буго. Гьанже гьелда хадуб цо жо цӀализе карагьатаб буго. Гьединго суждалдасан эхеде ворхулеб мехалъ гьабулеб хӀухьбахъиялъул гӀодочӀей халат гьабиги карагьатаб буго. КӀиго суждалда гьоркьов гӀодов вукӀиналъул дагьаб къадаралдасан цӀикӀкӀун. Цинги кӀиго суждалда гьоркьов гӀодов вукӀин, бищун дагьаб къадар буха. Цинги, бихьизабураб гьеб, гьелдасан цӀикӀкӀун гъуба хӀухьбахъиялъул суждал абураб жо ккола, аттахӀияту цӀалулареб ракагӀаталда суждаялдеги ун, гьанив суждалдасан тӀаде вахъун, дуе тӀаде вахъинал цевецин гӀодовги вукӀун, цинги ворхун ине суннатаб буго. Гьалде абула хӀухьбахъиялъул гӀодочӀейин абун. Гьаб хӀухьбахъиялъул гӀодочӀей тӀаде вахъинал цеве, гъов халат гьабизе карагьатаб буго, цинги кӀиго суждалда гьоркьоб бугеб, цинги жулус байна саждатайнил гьоркьоса халат гьабизе карагьатаб буго. 17-абилеб, жинда кутакаб гъира бугеб тӀагӀамги аскӀоб букӀун, яги аскӀоб бачӀине заман гӀагарлъун букӀун, гьелда шавкъгун ва гъирагун как базеги карагьатаб, вакъун вучунани, лъугӀулеб квенги бунани, бахӀги бачӀине бунани дуца дуе, цинги ялъунани бачӀине хъин букӀун, лъугӀулеб букӀун лъалеб буго, ялъун бачӀун цебе лъуна, вахъун тӀаде вакъарав чиясе как базе, гъовги улде хьубузе как базе карагьатаб буго. 18-абилеб, хъублъиялде дандбитӀун как баги карагьатаб буго. Масала, къедалда чӀван рак бугони, гьелдехун вуссун, гьелдасан рикӀкӀад гьечӀого, яги как балеб бакӀалда гьесул лага гъвалареб бакӀалда хъублъиги, хъублъигун, яги хъублъи бугеб бакӀалда тӀад жоги тӀамун как базе карагьатаб буго. 19-абилеб, келесалда жаниб, КагӀбаялъул тӀохда, хӀамамалда, ай, чодераб бакӀалда жаниб как базеги, чодераб бакӀалда жаниб как базеги карагьатаб буго. Келесал церковалда хаватаниги, жугьутӀазда как базеги, гьениб жаниб нилъеца как базе карагьатаб буго, КагӀбаялъул тӀохдаги как базе карагьатаб буго, баниялда жанибги как базе карагьатаб буго. 20-абилеб, сундул бугониги, хъуй бугеб, хушугги хӀузурги хвезабулеб, гӀадамал хьвадулеб нух гӀадаб, варанаби ракӀарараб бакӀ гӀадаб, яги ракӀ машгъул гьабулеб сурат-накъиш бугеб бакӀалда, яги гьединаб ретӀелги ретӀун как базе карагьатаб буго. Гьал гурелги цоги халатал тӀахьазда хъварал как базе карагьалъулеб бакӀал ва гьелъул карагьалъулел ишал руго, нилъеца гьалда къокъ гьабила. Гьаниб цинги рехсезе араб букӀина жакъа машгьураб унти, как балев чияс рокъоб телевизор букӀуна. Ва телевизор цевехун, цевехун букӀуна ва телевизор. Гъодехун гъолъ машгъул гьавула чи кутакалда телевизорасан, гъолъул гьаракьги букӀуна, биччан гьечӀониги сурат букӀуна, кутакалда гъо машгъул гьавула жо. Цинги хасго баб, цинги как балев чиясе гьеб телевизор къазе ккела, гьелдехун гьелъ ишатабилан гьеб карагьалъи букӀина, дагьаги даже хӀарамлъи тӀад бачӀина гьелтӀеха, гьеб нилъеца внимание кьезе кутакалда рекъараб жо буха. Гьеб лъугӀана нилъер какилъ карагьалъулел жалги суннаталъулги бицанаха. Гьанже буго нилъер как батӀул гьабулел жалазул бицунеб паслу. Как сунца батӀул гьабулеб? Как балев чиясухъа гьес как бухьиялъул Аллагьу акбар абизе байбихьаралдасан тӀоцебесеб салам кьун лъугӀинегӀан ккедал, лъугӀинегӀан, гьел жал ккедал, жиндалъун гьесул как батӀуллъулеб, ай гьеб биххулеб жо 11 буго. Бухьаралдасан салам кьезегӀан гьоркьоб жал лъугьанани гъосухъа, жал гъосухъа кканани, как холеб жо 11 буго. ТӀоцебесеб, какие чури биххи буго. Как балев чияс какие чури биххизе велъуха, биххалани. Как балаго, кӀудияб букӀа, гьитӀинаб букӀа, хӀадас ккелалъун, жеги гьури борчӀелалъун бугониги, как биххула. Кин батаниги ха, какие чури биххани, цинги как холарищха. Гьури борчӀиялда яги кӀущ тӀинкӀиялде щаклъи ккелалъун как холаро. БачӀанде гьуринан ккелалъун как холаро. ГӀадамал ругеб бакӀалда как балаго, яги какалде балагьун къамат гьабизегӀан чӀун ругеб бакӀалда какие чури биххани, яги какие чури гьечӀеблъи ракӀалде щвани, мегӀерги ккун ине лъикӀаб бугилан букӀуна какие чуризе, жиндего магӀарзухъан бие бачӀанилан ккезе ва гьел нахъасан гагадун гьев сабаблъун хӀакъикъаталде ккечӀого рукӀине. Мала, как балев чиясул как балеб бакӀалда биххана, асалъана, как биххалъи жиндир. Цинги, ялъунани как балеб бакӀалда какие чури букӀинчӀелъи ракӀалде щвана. Гьедин как базе гӀурчӀумалда цо биххана какие чури, ялъунани букӀинчӀелъи ракӀалде щвана, нахъе унеб мехалъ гьадин магӀарзухъа ккун айла гъов гӀадамал, те дяхӀаз кӀоларелъуха ва гьасабури щибил абичӀого, ялъуни цо жо абил рагӀи рехичӀогоха. Цинги гьедин жо абилар хӀалда магӀарзухъаги ккун айни бихьизабураб буха. Даимаб хӀадасалъул чи вугони, даимаб хӀадас аб жо кколаха, постоянно кваш тӀинкӀулев гъодинаб чи вугониха. Как балаго, гьеб хӀадас тӀаде бачӀиналъун гьесул как батӀуллъуларо. Как балаго, гъосул кваш чвахун инарищха, гьелъие къварилъи букӀунаро. Масала, кӀущ тӀинкӀулев, гьеб чӀезабизеги кӀоларев чи вугони, гьесул как балаго кквезе кӀвечӀого кӀущ къватӀибе тӀинкӀиялалъун как холаро. Гьеб гуреб цогидаб какие чури биххулеб жо кканани, гьелдалъун гьесул как хола. Мусо кӀущ тӀинкӀулев чиясулха, цинги кӀущ тӀинкӀиялъул къварилъи гьабуларо. КӀущ тӀинкӀулев чиясул цогидаб къварилъи кканани, масала, гьури бачӀани, гъолъул жалуха. А рукӀуна гӀадамал гьури кквезе кӀоларегиха. Масала, позвоночник унтарал. Гъозу цинги гъоси гъов кӀущалъул хӀукму гьуриялъул букӀунаха. ГӀодов къулар мехалъ гьури бачӀалъул гъоси къварилъи букӀунаро, гъосда гъов кквезе кӀолареб бугелъулха. КӀиабилеб. Какилъ хъубаллъун рикӀкӀунеб ва жиндасан гӀафуги гьабулареб жо тӀаде бачӀин буго. Как балев чиясде хъубаб жо бачӀана тӀаде, масалалъе, би бачӀана тӀаде тӀун, тӀаде тӀинкӀунелъунали, гӀафу гьабулареб къадар. ГӀафу кколаха тӀаса лъугьун толеб къадар бугелъул, гӀафу сундасан гьабулареб лъица аденаб бицина. Гьанже гӀафу гьабулареб, ялъун бицун гищ араб, цинги гӀафу гьабуларегӀанасеб къадар чорокаб жоялъул, нажасаб жо абулахъе, да, нажасаб жоялъул гӀафу гьабуларегӀанасеб къадар, цинги каки чиясда тӀад бачӀани, как холаха цингиха. Как балев чиясул черхалданиги, гьесда тӀаде тӀараб яги баччараб жоялданиги хъублъи тӀаде бачӀани, гьесул как биххула. Цояс рехун яги гьуриялъ бачун, как балев чиясда тӀаде бакъвараб хъублъи бачӀани, Ва гьеб гьес хехабун кӀобокӀун нахъе рехани, яги бакъвараб бугониги, биччараб бугониги, хъублъи тӀаде бачӀиндал гьес хехлъи гьабун гьеб хъублъи бахараб жинда тӀад ретӀараб яги биччараб жо бахъун гӀодобе рехани, гьесулги как батӀуллъуларо. Ну, гъоб гӀодобе рехулаго гӀаврат загьирлъичӀунани, гурищ хъицинха. Хехлъи гьабун, ас инавни как бегьула хъицинха. КӀобокӀун рехичӀого, гьеб бакъвараб хъублъи квералъ яги къвалалъ яги кодоб бугеб гӀучӀараб жоялъ тӀаса рехани, как хола. Цинги хехлъи кӀобокӀун борцечӀого, гьадин босун васа босани, уже как холеб бу, гьеб нилъеца нахъеги кодоб чӀезаб булъуха. Как бан лъугӀараб мехалъ, ретӀелда бахун, жинасан гӀафу гьабулареб хъублъи батани, масала, как бан бахъараб мехалъ гьана, бихьана ретӀела кӀваш бахун, чиги щванже бахуха. Гьеб какги цӀи гьабила ва цоги гьеб хъублъиги тӀадгун ран рукӀиялда жиндир ракӀчӀарал какалги рецӀила. Мисалалъе, сон бакъанинда цо жо хъолев вукӀана мун, гурищха? Нахъисеб къоялъ къаде как балев чиясда дуда батана би бахун, гурищха? Дуе якъинлъана гъоб хъолеб жоялъул би бикӀалъи, гурищха? Оса цинги бакъанил какги, макьачӀ какги, боли какги кино рецӀ ккелашха. Биялъули? Кколаро, дагьа-макъаб биялъул, гьитӀина, сина гӀезалазул, гьелъул тӀаса лъугьи букӀуна, гьелъул къайи букӀуна. Гьелъул жинкӀ отдельно бицина лъец, иншаллагь. ЖамагӀаталда как бан лъугӀидал хадуб, имамасда тӀад черхалда яги ретӀелда хъублъи букӀаралъи лъалани, маъмумасда как цӀидасан базе тӀалъуларо, хадув чиясдаха тӀалъуларо. Гьеб хъублъи бихьулеб бакӀалда батичӀони, бихьулебго, явно цебеги цо мугъалда тӀад, гьелъ нани кибгони гъусда бихьулеб бакӀалда букӀун батани, гьеб мехалъ тӀалъула аски бецӀизе как. Гъудин бакӀалда гъусул кисани, чантини букӀун батана, дубани бихьуларо букӀун батани, гъуси ас бецӀизе кколаро. Жибго хъублъи бакъвараб кӀущ гӀадаб бихьулареб букӀун, яги ретӀелалъул жанисе рахъалда нихани букӀун, гьев имам какичуриги гьечӀого букӀаралъи лъараб мехалъ, гьесда хадуб как баразда какал цӀи гьаризе тӀалъулареб гӀадин. Гьанже гьадин бугоха. Как цӀидасан базе тӀалъуларо, гьеб хъублъи бихьулеб бакӀалда батичӀони, гурищха? Бихьулеб бакӀалда батичӀони тӀалъуларо. Дин тӀалъуларо, жибго хъублъи бакъвараб кӀущ гӀадаб бихьулареб букӀун, яги ретӀелалъул жанисе рахъалда букӀун, гьедин батани гьеб тӀалъуларо бецӀизеха. Лъица. Гьев имам какичуриги гьечӀого вукӀаралъи лъараб мехалъ, гьесда хадуб как баразда как цӀи гьабизе тӀалъулареб гӀадин абу тӀалъуларо. Имам как бан хадуб имамасул какичури букӀчӀулъи лъалани, интере как бан хадуб гурищха? Имам лъица как цӀезе баз кколаро. Гьединго гъусул бихьулареб бакӀалда бугеб, нилъеда бихьизе гьесичӀеб бакӀал жанисул рахъалда, ялъуни тӀаде балагьун нилъеда бакъвараб кӀущ кидаха лъали бихьулеб жо гьеб гъосинца гъоса лъангунани. Гъодинал жал ратаниги хадуб как бан хадуб гьединаб жо букӀин лъалани, как тӀалъуларо нилъеда бецӀизе. Гъоса тӀалъиларищха, тӀалъулаха. Гьеб хъублъи загьираб бакӀалда, бихьулеб бакӀалда букӀун батани, маъмумасдаги как цӀидасан базе тӀалъула, тӀалъула. Масала, щай гьеб, имам алхӀамалъул хӀарфал битӀун рахъуларев вукӀин хадуб кида бугониги лъанани, гьесда какал цӀидасан разе тӀалъулеб гӀадин. Масалалъе, как бан хадуб лъана асда имам вукӀаралъи алхӀам битӀун цӀалуларев чи, хӀарпал рахъизе лъаларев, мекъи цӀалулев чи. Гьагъасда тӀалъула доб как цӀи гьабун баз имамасда хадуб бараб. Гьединго, как бан хадуб лъана асул имамасул мугъалда балагьанани асда бихьулеб бакӀалда цо нажаса жо букӀалъи. Гьединго тӀалъула как бецӀун базе бихьулеб бакӀалда бугелъул, бихьунгутӀи асул гӀайиблъун ккунха. Лъабабилеб как хвезабулеб жо гӀаврат цебе бакки буго. Нилъеца цебехун какил шурутӀазул бицунеб бакӀалда баян гьабуна, какилъ бихьинчиясул гӀаврат, ай, гьесул как балаго черхалдасан жиб цебе баккизе бегьулареб бакӀ щиб жо бугин абун, цӀинуялдаги накуялдаги гьоркьоб бугеб бакӀ бугин. ЧӀужугӀаданалъул гьумерги кӀиябго кверги хутӀизегӀан кинабго черх бугин абун. Как балев чиясул гӀавратлъун йикӀунеб бакӀалдасан гьитӀинаб бугониги бакӀ цебе баккани, гьесул как биххула. ГӀемерав чиясул как батӀуллъулеб жо буго, как балаго рукугӀалде яги суждаялде къулареб мехалъ, халатаб гьечӀони гордеги борхун, мугъ цебе баккула. Ва гьесул тӀажуцӀ акъу цӀиналъул манзил тун тӀадехун цӀан гьечӀони, гьесул гӀавратги баккун как биххула. ЧӀужугӀаданалъул гӀемерго цӀунего гьабичӀони, гьединго какалъе жагъаллъи ккола, квералъул рацӀцӀиялдасан тӀадехун гордиялъул къвал борхиялдалъун ва гьединго нилъазул хӀамалда гъоркь бакӀ цебе баккиялдалъун, яги нодоялъул рахъалда бугониги, габуралдасан бугониги раса раккиялдалъун. Гьеб буго бищазул бищун унтарал, гьадин квер бахъа гьаб жо, гьаб жо тун гъоркьехун унеб хӀалда танани, как холо чӀужугӀаданалъул. Гьединго гьаб гъоркье рахъ нилъул бачун гьечӀунани, гьаб асдан как холо чӀужугӀаданалъул. Расги лъала хъалъира. Как балев чиясул гьороца горде борхун гӀаврат цебе баккани, ва хехго гьоркьоб заман инчӀого гьес гьеб бахчани, зарал гьабуларо, гьедин чанги нухалъ такрарлъичӀонани. Как балев чиясда цонигияс абуни, как балеб мехалъ, гьесда тӀад яги гьесул лага къугъалеб бакӀалда хъублъи букӀанин, масала, хвараб тӀутӀ букӀанин абун, яги гьесул гӀаврат цебе баккун букӀанин, гьесул рагӀиги къабул гьабун, как фаризаяб букӀун батани, гьесда цӀидасан базе тӀалъула. Суннатаб букӀун батани, суннаталъул. Абунани гъос, божулев чиги гунани гъо божизе бегьулев чиха, инца абураб жоялда божулев чи гунани, мажнунав гуревха, цинги илъимер гурев чи ватани, гъо тӀалъула. Ункъабилеб, как балаго кӀалъай буго, как хвезабулеб жо буго, как балаго кӀалъай. Къуръаналдасаги гуреб, зикру-дугӀаялдасаги гуреб, каламалдалъун как балев чи кӀалъаялъун гьесул как батӀулъула. Какилъ гьединаб кӀалъай дагьаб яги гӀемер букӀиналда гьоркьоб батӀалъи гьечӀо. ТӀатӀала гьоркьоб заман бахъичӀого кӀиго хӀарп абуни, как биххула. Гьеб кӀиго хӀарп жинасан магӀна бичӀчӀулеб бугониги, гьечӀониги. Жинасан магӀна бичӀчӀулеб цо хӀарпалъун как балев чи кӀалъани, гьелъги гьесул как батӀул гьабула. Масалалъе, нилъер мацӀалда пуланаб жо щинан ун абуни, нилъеца вуж какилъа цо хӀарп ун абула, но гъолъ магӀна буго уналъул. Как батӀулъула. Масала, магӀарул мацӀалъ би яги ца магӀна кьолел рагӀаби руго ва гӀараб хатӀалдалъун хъванани цо хӀарпал руго гьел. Гьединго рагӀабаздасан цо рагӀи какилъ абуни как хола. Цо цӀараб хӀарп какилъ абуни, гьелъин как хола, магӀна кьолеб гьечӀониги. Масала, цӀараб хӀарп гӀарабазул ма абуни кӀиго хӀарп ккола, мимги алифги. Гьелъин как хола. Щайгурелъул бокьараб цӀараб хӀарп кӀиго хӀарплъун рикӀкӀуна. КӀиго хӀарп загьирлъиялдалъун магӀна кьолареб бугониги, как холилан абураб мехалъ, суал бижула. УхӀуди, чинхъиялдалъун яги гьакӀасде гьукъиялдалъун яги унтиялдасан зигардулес огь абиялдалъун кӀиго хӀарп загьирлъулани хӀукму щибали? Гьелъулъ мазгьабалда гьоркьоб ва нилъер мазгьабалда жаниб гӀалимзабазда гьоркьоб хилаф ккун буго. Ва нилъер мазгьабалда гьеб хилафалъул бергьараб рахъ как биххулилан буго. Гьеб чӀезабизе кӀолаго ккун батани. Гьаб жо буго гьалда. Опасный бакӀ нилъеца цо хъегӀул мехалъ чиясул кӀиго хӀарп загьирлъулеб буха. Амма унги хӀугиха. Гьанже гьаб хъегӀи, нилъеца какилъ жаниб пикру гьечӀого гьабула. Гьаб буго бищунго хӀинкъизе ккараб бакӀ, нилъер мазгьабалда гӀемерисел гӀалимзабаца гьаб жо хъегӀанани как биххулеб. Дуда гьукъизе кӀвечӀогун бачӀараб цо букӀунаха. КӀиабизе дуе алхӀам, именно алхӀам цӀализе дуе гъолъ кӀолареб хӀалде ккараб мехалъ мун, щокъо арбатха. Гьеб мехалъ алхӀам цӀалилъ гӀоги абизе гӀун абун. ТӀокӀаб бегьулар, нилъеца тӀалаб гьечӀо цо, нилъего рахӀат бачӀиналъ гӀоло, хъегӀул нилъ. Гьаб жо буго, как хвезе хӀинкъи буго бакӀха. Как холин абулеб буго кьучӀарай гӀадикъун. ЧӀезабизе кӀвечӀого бергьун, гьездасан цонигияб кканани ва гьелдасан кӀиго яги цӀикӀкӀун хӀарпал загьирлъани какалъ зарал букӀунаро. Имамасда хадув как балев чиясда имам чинхъулев яги ухӀудулев рагӀани ва гьесдасан гьесул кӀиго хӀарп загьирлъараблъиги лъанани, гьелдасан ватӀалъизе ният гьабиларо. Гьесда чӀезабизе кӀвечӀого ккун батилан тела. Амма маъмумасда лъанани гьев имам гьединаб жоялъул кӀвар гьабуларев чи вукӀин ва гьесул хӀалалдасаги бичӀчӀани гьев щибго гӀузруго гьечӀого ухӀудулев вукӀин, гьеб мехалъ гьесдасан ватӀалъизе тӀадаб буго, ватӀалъичӀони какги хола. Гьаракь биччан какилъ белъанхъарав чиясулги как хола, гьелъул кӀиго яги гьелдаса цӀикӀкӀун хӀарпал загьирлъанани. Гьелъа хъамихъалъги хӀарпал загьирлъи чӀукӀунаро хъацӀиха. Дагьаб калам, лъабго минут бужиги. Дагьаб калам какилъ биччан толеб бакӀалги руго. Какилъ дагьаб калам гьабунани къварилъи кколаребги бакӀ буго. Мисал щиб? Гьездасан руго, масала, цо пикруго гьечӀого, как балев чиясул кӀалдисан рорчӀун рагӀаби анани, гьесул как холаро. Гьединаб жо ккезе бегьулеб кутакаб ургъалилъ вугев чиясул. Цоги, жиго какилъ гьечӀилан ракӀалде ккун дагьал рагӀаби абун кӀалъани. Гьалъие мисаллъун бачуна, ункъо ракагӀаталъул как балев чияс кӀиго ракагӀатги бан, как тӀубанилан ккун салам кьунани ва дагьабго кӀалъан хадуб кантӀани, яги цояз кантӀизавуни, как лъугӀунгутӀиялде гьел абурал рагӀабазулъун гьесул как хвараблъун рикӀкӀунаро ва гьеб хӀалалъулъ гьес хутӀараб кӀиго ракагӀат хадуб бецӀизе бегьула. Яги анлъго рагӀищан бугин ккола, гъолъул абулеб аха, гьечӀо, гьединас рагӀи абун гьечӀин дуца, как бан хадуха. Цинги как кӀиго ракагӀат кьун бан салам кьуна, ункъо ракагӀат барабилан ккун. Уста тос авна, лев дуца чан ракагӀат бара, кӀиго ункъо балин авна дос. БачӀо дуца кӀиго бан, гьа, унщ хилан как бана. Бегьул гьал цо кӀалъарал рагӀаби, какилъ жанив вугилалъе, гьечӀилалъ алулъ гьедин кӀочон тун. КӀочон тун, БочӀунан цо чияс рагӀиха, цо виххана, цо хӀинкъана, цинги цо как балев чияс виххана, цо цина дел ахӀана, цинги цо нахъасан борохь бачӀин бихьун жо лъачӀого бочӀунан цохъа. Гьединго гьелъулго хӀукму букӀинарадани хьул букӀуна дирха, мисалалъе, хъегӀизеги чиясда, хъегӀизе бегьуларелъа ашугъун цо, жиндаго лъачӀого, нилъер ругьунлъун бугелъул, цо къосо бачӀа, бетӀерго хӀалтӀи сазу бочӀуна хъегӀунха, бочӀуна лъачӀого. Гьеб мехалъги цо гӀузру букӀин батилин кколаха. Ният гьайс ккола, сразу казахун кӀиго ракагӀат балеб. Ма ният гьайс кколаро, хадуб хутӀараб как балацинги. Как балев чиясул мукъалахъалда хӀацӀуги чӀун, рагӀун цӀализе, суннатаб жо рагӀизабизе квалквал гьабулеб букӀун, яги гьаракь зурараб бачӀине бокьун гьеб инабизе ухӀудани ва гьелдалъун хӀарфалги зайилъани, гьесул как хола. Гьаракь рагӀизабиялъе гьечӀого, жибго цӀалулеб жо балъгоги цӀализе кӀолареб куцалъ хъуб букӀун, гьеб цӀалун бачӀине ухӀудани, цӀалулеб жоги алхӀам яги ахирисеб аттахӀияту гӀадинаб къавлияб рукну батани, гьелъ как холаро. Цеве авраха, алхӀам цӀализе, именно алхӀам, аттахӀияту рукнулъун бугеб жо цӀализе кӀоларогун, хӀухьел цевехун биччаларун, гьеб мехалъ бегьула ухӀудизе. ЦӀалулеб жо рукну батичӀони, масала, алхӀамалда хадуб цӀалулеб сурат, яги магьдина, яги ахирисеб гуреб аттахӀияту цӀалулаго, яги рукугӀ-сужудалъул тасбихӀатал рохо къуллаго абулел рагӀаби абулаго, гьеб цӀализе биччалареб куцалъ, цинги, хъегъон бакъвараб хӀацӀу бугони, цӀаличӀого тела. УхӀудун гьеб инабулаго, хӀарпал зайилъалалъун хӀинкъи бугунани. Гьоб суннатал цӀализеха. ЦӀаличӀого тела гьоб, щекъер гьалъ къотӀан дур бугетун тун ина, цевехун инамун, гъолъие гӀоло ухӀудиларо. Исламалде вачӀун дагьаб заман гурони бахъичӀо чияс бегьуларелъи лъачӀого, как балаго кӀалъан дагьал рагӀаби абуни, гьесулги гьелдалъун как холарелъун хӀукму гьабуларо. Нилъеца рицарал мисалазулъ, къасд гьечӀого кӀалдисан борчӀун, яги какилъ гьечӀилан ккун, яги бегьуларелъи лъачӀого дагьал рагӀаби ругони, холаро как, дагьал рагӀаби. Гьел гӀемерал рагӀаби абуни, Ай, щуго-анлъго гьоркьохъеб рагӀиялдасан цӀикӀкӀун рагӀаби абуни, гьеб мехалъ гьесул как хола. УхӀудиялдалъун хӀарфал загьирлъулевлъи ва гьелдалъун какги холелъи гӀадатиял гӀадамазе балъгояб лъачӀого, балъгояб лъачӀого букӀине рес бугеб жо букӀиналъ, гьеб лъалалде церехун рарал каказулъ бокьун УхӀуди кколеб букӀун батанани, батаниги тӀаса лъугьун тола ва какал рецӀизеги гьезда тӀад гьесда тӀад гьабуларо. Мисалалъе, гьанже УхӀудулаго кӀиго хӀарф загьирлъула, хъегӀулаго, хъултемацӀ хъегӀи ккола, хъегӀулаго кӀиго хӀарф загьирлъула, кӀиго ва гьеб мехалъ гӀумру ана гури, хъегӀана гури, амма гӀемерчияс ургъи чӀвалеб жо буго, хӀакъикъаталда гьабха. Гьанже гъосул кинавчияс лъалчӀучӀулъ гьебха, гьединаб жоялдасан тӀаса лъугьун уна ва какал рецӀизе абу шагьалъ абуларо. Къуръаналдасан яги зикру, амма лъан тун хадуб жакъа, гьанже хадуб яхӀ бахъизе кколаха, алхӀам цӀализе, яги кӀиабилеб аттахӀияту цӀализе кӀолареб хӀалда щокъраб жо чӀвани, хӀел абизе бегьула. Гьединго нилъеда гьикъичӀого жибго бачӀунеб, самопроизвольно бачӀунеб хъегӀи букӀуна гъоб нилъеда ккозе кӀоларо. Нилъго лъикӀалъ лъугьун, керен букарал букӀун, нилъер рахӀат бачӀунелъ гӀоло, нилъеца абизе бегьуларо, какилъ как хола. Гьанже гьеб цо момент буго, дуца как балеб мехалъ гъоб щокъразе бачӀараго, дур бетӀер хӀалтӀилалдего, хӀалтӀилалдего автоматически духъе борчӀунани гъодин абуха. Гьединги нух букӀинилан кколеб буго дидаго. Къуръаналдасан яги зикру-дугӀаялдасан кинаб бугониги рагӀи какилъ абиялъул зарал гьечӀо. ГӀараб рагӀиха, зикруялъул рагӀи, субхӀаналлагьил абиги, алхӀамдулиллагь абунигиха. Амма гьездасан цониги инсанасда щиб бугониги бичӀчӀизабиялъе абуни, яги гьелдалъун Аллагьги, субхӀаналлагьу тагӀала, субхӀанагьу ва тагӀала, жинда салат-саламалъе хирияв аварагги гуресде хитӀаб гьабуни, как батӀуллъула. Масалалъе, Къуръаналъул аят буго, бугониги дуца цӀалулеб буго, нуцӀихъ чӀарав цо чи вуго, цинги, бицинани-ха. Масала, рокъов жанив как балев чиясде цояс жанив вачӀине бегьилищин гьикъидал, как балев чияс гьесда бегьилин абураб жо бичӀчӀизабиялъул къасдалда Къуръаналъул гьал рагӀаби цӀалана: «Удхулугьа бисаламин аминин». АгӀузу биллагьи минаш шайтӀанир ражим. Абун. Гьелъул магӀна щиб? «Удхулу» абураб рагӀиялъул магӀна жанире лъугьа абураб бугелъул. Къуръаналда «Удхулугьа бисаламин амин» абун. Къуръаналъ аяталъул магӀна нуж Аллагьасул саламалдалъун, аминин божаралъун, алжаналде лъугьа нужил абулеб магӀна буго. Гьанже удхулу абураб жо, жанир лъугьайил абураб жо, досда бичӀчӀизе цӀалулеб буго ас, гурищ гъоб аят хъацинги. Къуръаналъул рагӀаби ругониги, гьеб къасдалда гьел абиялдалъун как хола. Гьединго как барав чияс аскӀов чин хъварав чиясе «ЯрхӀамукаллагь» абуни как хола. «АлхӀамдулиллагь» абун абизе бегьула чин хъварав чияс. Гьанже «ЯрхӀамукайил» абун, дуда Аллагь гурхӀагилан хитӀаб инсанасде гьабунани как хола. «ЯрхӀамугьуллагь», гьесда Аллагь гурхӀагилан абуни цинги как холароха. Цинги «ЯрхӀамугьуллагь» абуни холаро, ва гьедин абизе хириябги буго. «ЯрхӀамука» абун дуда гурхӀаги кколаха, «ЯрхӀамугьу» гьесда гурхӀаги ккола. Ай, Аллагьасдехун гӀадин хитӀаб гьабунха, гьесда гурхӀаги хъумун Аллагьил абураб гӀажиб кколаха. Гьелъул гӀиллаги буго, цебеца рагӀиялъул хитӀаб букӀин. Гьелъул магӀна буго, дуда Аллагь гурхӀаги абураб. КӀиабилъул магӀна буго, гьесда Аллагь гурхӀаги абураб. Цинги дугӀа гьабизе бегьула, цинги Къуръанги цӀализе бегьула, цинги гӀараб мацӀалъ дугӀа гьабизе бегьула, какилъ цоги чиясдехун обращаться гьавурав гьечӀеб заманалъ. «РахӀимакаллагь, гъафараллагьу лак» абун, цо аскӀовгисе хитӀаб гьавурав гӀадинанха, цо чиясда буссинабун, дуда Аллагь гурхӀаги, дур Аллагьас мунагьал чурагин абуни как хола. А «гъафарагьуллагь, рахӀимагьуллагь», Аллагь гурхӀаги гьесда, цинги чин хъвазе «ярхӀамугьуллагь» абунани как холаро. Цоги мисал, как балев чияс жинцаго цӀалулеб жоялда жаниб бичӀчӀун яги цояс цӀалаго рагӀун, шайтӀаналъул цӀар рагӀидал, «ЛагӀанакаллагь», ай, дуе нагӀана батаги абун, абуни, яги гьедин жиндирго мацӀалда абуниги как хола. ШайтӀаналъул цӀар бахъана, «ЛагӀанагьуллагь», нагӀана кьеяб, нагӀана батаяб жибила абичӀого, дуе нагӀана батагила абун, хитӀаб абуни как холеб буцинха. Жиндирго мацӀалда абидални хитӀабалъе гӀоло гьечӀониги, гӀараб гуреб мацӀалъ кӀалъаялъе гӀоло как хола. ГӀараб мацӀ гуреб мацӀалъ бокьараб, магӀараб мацӀалъ цо-цо цо жо абуни, те бокьун как хола гъоба. ГӀараб мацӀалъ абизе бегьула, цинги какилъ жаниб жо, инсанасде дугӀаялсаха, цинги Къуръаналсаха. Какилъ гӀараб мацӀалъ лъалареб бугони, батӀияб мацӀалъ таржама гьабизе къавлияб рукну бугони тӀалъула. Жинда Аллагьас салат-салам лъеяв аварагасдасан бачӀараб зикруниги дугӀаниги бугони, гьелъул таржама цӀализе сунналъула. Гьеб гӀарабалъ лъалеб гьечӀони. Цоги жо гӀараб гуреб мацӀалъ какилъ абизе яги гӀараб гуреб мацӀалъ жиндирго рагӀабазулъун дугӀа гьабизе бегьуларо ва гьелдалъун какги хола. Гьанже гӀараб мацӀалъ алхӀам лъазабизе дес ккечӀоха, заман гьечӀо. Гьединго аттахӀияту, гьединго цӀалулел суннатал аварагас рачӀарал дугӀаби гьечӀоха, «СамигӀаллагьу лиман хӀамида» гӀадал, гьадинал, «СубхӀана раббиял аъла» ва «Аъла», «СубхӀана раббиял гӀазим» гӀадал. Гъол гӀарабалъ лъазабизе бажаричӀони дуда гӀажамал, гъолъул перевод цӀализе бегьула. Гьеб мехалъ гъол аварагасда рачӀарал гурел, я рукну гуреблъун бугеб жо, бокьараб бакӀалда гьоркьоса бахъун дуца гӀараб мацӀалъ дугӀа гьабизе бегьуларо. ГӀарабалъ бегьула. Как балаго, чин хъварав чиясе гьаракь борхичӀого жиндаго рагӀуледухъ «АлхӀамдулиллагь» абизе сунналъула. Амма алхӀам цӀалулев цӀалулаго гьес гьедин гьеб абуни, гьелъ алхӀамалъул аятазда гьоркьоб хурхер хвезабула ва гьесда алхӀам цӀесан цӀализе тӀалъула. АлхӀам цӀалулев чияс, алхӀамдулиллагь, алхӀам цӀалулев чин хъвана, чин хъварав, «АлхӀамдулиллагь» абуни, гъос алхӀамалъул цӀали хвезабула, тартиб хвезабула, мувалат хвезабула, гьоркьоб заман аралъун йикӀуна, мун цогидаб жоялде вуссаралъун йикӀуна, цӀидахъан цӀализе ккола алхӀам. Как балев чиясе салам кьунани, бетӀералъ яги квералъ ишара гьабун буссинабила. Цинги как лъугӀараб мехалъ кӀалалъги буссинабила. Салам кьурав чи аскӀов гьечӀониги. والحمد لله رب العالمين. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в YouTube.